Kalau katakanlah katakanlah kita hapuskan kod buku. Oke, saya nak hantar buku. Ya, ada pelajar yang meminjam. Tapi buku apa? Itu persoalannya. Jadi kena dua-dua. Saya hantar buku dengan tarikh ini. Siapa peminjamnya? Ada murid. Lepas tu kod buku apa? Buku apa? Ada kod buku. Jadi ini yang dinamakan sebagai kebergantungan penuh. Dia bergantung kepada kedua-dua kunci. Kunci ya, kunci. Dia bergantung kepada kedua-dua kunci. Oke, separa pula begini. Separa. Nah, ini nama buku. Nama buku nih perlu tak? Perlu lagi adik murid untuk mencari nama buku? Tak perlu kan? Boleh terus kod buku sahaja. Jadi ini yang dinamakan sebagai kebergantungan separa tetapi pada kunci. Kamu kena ingat tuh. Dia bergantung kepada salah satu kunci. Kalau penuh tadi dia bergantung kepada kedua-dua kunci. Jadi transitif pula bagaimana? Ini transitif. Transitif dia bergantung kepada bukan kunci. Ini nama murid. Setiap murid ini ada nomor teleponnya. Ya, jadi nomor telepon ini bukan kunci. Itu yang dinamakan sebagai transitif. Diterbitkan dia. Oke, kalau paham konsep itu bagus. Kita balik ke soalan kita. Oke, ini perhatikan betul-betul ya. Bagaimana cikgu mendapatkan daripada 0 NF, 2 NF, 1 NF, 2 sampai ke 3 NF. Oke. Perhatikan betul-betul nih. Oke. Kita baca soalan. Raja 2 di bawah menunjukkan senarai pemenang. Senarai pemenang Tamasya Sukan 2019 bagi SMK Niar Jernih yang telah disediakan oleh Setiausaha Sukan sekolah tersebut. Oke, lihat sini. Apa nama jadwalnya? Keputusan senarai pemenang. Jadi nama jadwal itu adalah keputusan. Oke. Kalau kamu lihat ini jadwal nih, ya, masing-masing sudah ada note ya. Jadi kita sama-sama conteng. Sebab ini perlu diconteng, tak perlu ditengok-tengok aja. Oke. Kalau kamu lihat jadwal nih, apa yang kamu nampak? Berapa jadwal ini adalah dalam keadaan berapa? Berapa NF nih? Kita 0 NFK, 1 NFK, berapa? Siapa boleh teka? Jadwal ini dalam 0 NF. Bagaimana cikgu tahu dia 0 NF? Nampak nih. Nampak tak? Bertindih nih. Jadi sepatutnya kamu akan untuk menjadikan dia 0 NF kepada 1 NF, kita kena hilangkan anomali. Apa anomali? Bukan anomali tungtung sahur itu ya. Anomali maksudnya ini terdapat anomali. Anomali ini terdapat ruang kosong ya. Laju dan baris itu terdapat ruang kosong. Mana ruang kosongnya? Inilah ruang kosongnya. Tak ada data. Ya, jadi bila berlaku begitu, kita tahu bahwa ini adalah 0 NF. Jadi sekarang nih bagaimana kita tukarkan 0 NF menjadi 1 NF? Dia ada syarat. Yang pertama, kamu catat nih, ya. Yang pertama, dia kena laju dan baris kena otomik. Otomik maksudnya laju dan baris itu ada isi data. Oke, mari kita isi data. Oke, ini kita sudah gariskan, kita isilah macam ini. Oke. Oke, kamu buat ya juga supaya cepat paham. Tak payah tengok-tengok macam ni. 9 isikan data yang sama. Oke. Bawah L. Sudah. Oke, ini ada lagi. Nampak tak?
garisannya nih. Nah, jadi di sini 5, sini 6. Kamu pun isi juga. 4 jauh. E bawah 9 daun L. Ini 100 meter. B ini bawah, tulislah ya, ini bawah 12. Semua ini sama. Oke. Sekarang syarat pertama saya sudah selesai. Dimana yang tadi ada anomali atau ruang kosong, sekarang sudah ada isi data. Ya, itu syarat pertama. Syarat yang kedua, mesti cari kunci. Nah, kita cari kunci di mana? Di 1NF ya. Oke, bagaimana saya cari kunci? Oke, saya tunjukkan, perhatikan betul. Kita ambil dulu satu code sebagai ID acara. Oke, kita ambil dulu. Lihat ID acara nih, lihat data-datanya. Berulang tak? Respon ya, kamu respon. Berulang tak nih? Berulang. Oke. Kalau berulang, Ya, berulang. iya, kalau berulang maksudnya ID acara tak layak untuk jadi kunci. Jadi mesti wujud kunci, satu lagi kunci gabungan. Oke, kita ambil kode pelajar. Kita ID pelajar, kita ambil sebagai satu kunci lagi. Oke, sekarang mari kita tes. P40. Berapa P40? Ini pun P40. Betul tak? Oke. Itu lihat sebelahnya. Ya. Lihat sebelahnya. Lihat sebelahnya. 6, 5. Berulang tak? Berulang tak? Tidak kan? Tidak. Oke. Dia sudah tidak berulang. Oke, kita tes lagi. Mana lagi? 37. Ah, ini 37. 37. Oke, lihat sebelahnya. 5. Lihat sebelahnya. 6. Berulang tak? Tidak. Tak. Tidak. Maksudnya di sini kita ada kunci sudah, yaitu ID acara dan ID pelajar. ID pelajar. Baik. Lepas itu kita tulislah di skema, dia punya skema hubungan. Ya, 1NF. Oke, 1NF kita buat apa? Kita masukkan dulu. Kita tukar warna ya. Oke, kita masukkan ID. Kamu tulis ya. Kamu tulis juga ID Iya. acara sebagai KP. Oke. Yes. Oke. Nama. Pastikan kalau kamu tulis sama dengan di sini ya, variabel di sini ya. Kalau variabel di sini ada ruang kosong, maka kamu kena dekatkan dia menjadi satu variabel. Oke. Nama acara. Oke, lepas itu ID kategori. Oke, lepas itu kita ada ID pelajar. ID pelajar kita sudah jadikan dia kunci kan? Jadi kamu simpan ke KP. Oke, lepas itu nama pelajar. Oke, lepas itu ID rumah. Oke, lepas itu kita ada nama rumah. Kalau huruf besar lah, jangan tukar jadi huruf kecil pula. Salah. Cacat kamu punya jawaban. Oke, cikgu.
Oke, ingat. Oke, settle 1 NF. Paham di situ? Paham. Alhamdulillah. Cikgu, Ya, kenapa kategori tidak ditulis? mana kategori? Tinggal kah? Di sebelah ID kategori. Iya, tinggal. Sorry. Oke, cek. Nah, gitu. Kita tulis dulu ID kategori. Kategori, kategori. Lepas itu kita ada ID belajar. WK. Oke, betul. Oke ya. Semua sudah tulis? Sudah. Oke, baik. Sekarang bagaimana 0 NF, bagaimana 1 NF menjadi 2 NF? Oke. Bagaimana 1 NF ditukar menjadi 2 NF? Senang saja ini ya. Oke. Kalau 2 NF bagaimana? Lihat sini. Lihat betul-betul apa yang Cing mau buat. Tukar dulu. Kita kena buat kelas pengkelasan ya. Lihat sini ya. ID boleh tak kalau cikgu padam ini supaya tidak sesak. Cikgu padam ini atau tak payahlah padam. Paham sudah kamu tuh. ID acara dengan nama acara, betul tak? Nah, pisahkan dia. Oke. Nama judulnya adalah acara. Oke. Lepas itu ID kategori dan kategori, pisahkan dia. Oke. Nama jadwalnya kategori. Oke. ID pelajar dengan nama pelajar, pisahkan dia. Namanya pelajar. Oke. Sekarang ID rumah dan rumah pisahkan dia. Namanya rumah. Jadi bagaimana dengan pingat? Bagaimana dengan pingat? Pingat ini di dalam apa nilai apa nama jadwal ini? Keputusan kan? Oke, keputusannya di sini. Keputusan. Oke, di akhirnya kita akan dapat berapa jadwal? Coba kira. 1 2 3 4 5. Ini di 3 NF nanti kita akan menghasilkan 5 jadwal. Oke, cuma sekarang ini kita belajar bagaimana dari 1 NF menjadi 2 NF. Oke. Lihat sini, perhatikan. Oke, Amani, tutup dulu nih. Bila bercakap baru kamu respon. Nah, supaya kita lagi inilah. Oke, perhatikan di sini. Untuk masuk menjadi 2 NF dia ada syarat. Nah, yang 1 NF itu ada syaratnya. Syarat pertama untuk 1 NF hilangkan anomali. Kamu sudah tahu kan? Jadikan atomik. Oke. Kedua ada cari kunci. Itu adalah 1 NF. Dari 0 ke 1. Kalau dari 1 ke 2, apa syaratnya? Yang pertama syaratnya adalah pecahkan jadwal itu menjadi 3. Nah, kalaulah jadwal itu tidak boleh dipecahkan menjadi 3, maksudnya 3 NF berakhir di 2 NF. Jadi jawaban di 2 NF adalah jawaban di 3 NF. Untuk jadwal ini dia boleh dipecahkan ya, sebab dia punya medan banyak. Maaf cikgu, boleh ulang cikgu tadi? Iya. Oke. Untuk 2 NF, daripada 1 NF ke 2 NF, dia ada 2 syarat. Syarat yang pertama, pecahkan jadwal itu kepada 3.
Pecah 3 dulu. Memang dalam Sorry cikgu, masa cikgu ulang tadi saya punya line problem cikgu. Boleh ulang sekali lagi cikgu? yang mana, bahagian mana? Yang 2NF tu. Oke. Ini belum lagi 2NF ini. Baru kita buat pecahan. Iya cikgu. Iya, oke. 2NF ada 2 syarat. Yang pertama, pecahkan jadwal itu kepada 3. 3 jadwal. Sekarang kita ada 5 nih. Yang saya sudah pecahkan kan. Oke, sudah ada 5. Jadi kita mau 3 jadwal saja. Supaya kalau kita Mana dapat lain? kalau kita pecahkan semua, nanti habislah 3NF dia pada langkah. Ya, itu tujuannya. 3 saya dulu. Lepas itu wujudnya kunci asing. Oke, itu dulu. Oke, sekarang nih lihat sini jadwalnya. Kamu lihat sini ya. Saya highlightkan tentang pingat. Pingat ini adalah bergantung penuh kepada ID pelajar. Pingat juga bergantung penuh kepada siapa nih? ID acara. Nah, untuk keputusan kita ada 2 kunci. Pingat itu macam tadi lah, tarikh, buku dan pelajar tadi. Kalau pingat, oke, mesti ada pelajarnya dan apa acaranya. Jadi kita nampak sudah. Ya, kita sudah nampak. Jadi kita tulis di sini. 2NF. Oke. 2NF kita pecahkan kepada 3 jadwal. Bagaimana kita cara pecahkannya? Oke, kita akan ambil siapa ID kita di sini. Siapa ID kita? Ini kan? Oke, dan di sini kita punya ID pelajar. Kita ada ID acara dan kita ada ID pelajar. Oke, jadi kita letakkan itu sebagai keputusan. Keputusan. Oke, keputusan nih kita ambil ID itu sebab dia bergantung. Pingat ini bergantung kepada 2 ID tadi. Jadi ID acara. Oke, sebagai P. Oke, kita tinggalkan ruang kosong situ ya. ID pelajar sebagai P. Kita tinggalkan kosong dan akhirnya pingat. Oke, siap. Kedua, ID acara kan. Jadi kita ambil yang ini, acara ini ya. Oke, saya simpan sini acara. ID acara sebagai KP di dalam jadwal acara. Oke, kita ada attributnya yaitu nama acara. Masuk nama acara. Oke, tutup. Oke, sekarang kita ambil lagi pelajar sebab ini kita sudah memang highlightkan dari awal ya. Highlightkan dari awal, dia adalah kunci. Keluarkan kunci pelajar. Oke, kita ambil ID pelajar sebagai KP di dalam jadwal pelajar. Oke, lepas itu masukkan semua nama pelajar sebab kita mau pecahkan 3 saja. Nama pelajar ada apa lagi? ID kategori. Kita tulis sini lagi. Kategori. Siapa lagi? ID rumah. ID rumah dan nama rumah. Oke, settle. Oke, siap sudahkah kita punya ini? Siap sudah kan? Ini syarat pertama, pecahkan kepada 3. Apalagi satu tadi, mesti kita menghasilkan kunci asing untuk menghubungkan. Tujuannya kunci asing adalah untuk menghubungkan satu jadwal ini, jadwal pertama, kedua, dan ketiga kan. Dia kena dihubungkan pergerakannya sekali. Jadi dari awal kita sudah beritahu bahwa kita ada
KE di sini. Nampak tak? Kita ada KE di sini. Nah, jadi macam mana cara baca keputusan? Kan keputusan dia ada dua kunci gabungan dan di akhirnya pingat. Oke, lepas tu ID acara di dalam jadwal acara ini, ID acara itu sebagai KP di dalam jadwal acara, tetapi dia adalah KE di dalam jadwal keputusan. Oke, dia sudah gerak kan? Oke, pelajar pula ID pelajar KP di dalam jadwal pelajar, tetapi dia adalah KE di dalam jadwal keputusan. Paham tak di sini? Nah, Paham. Paham. oke, paham sudah ya? Nah, itu dari ya. Itu daripada untuk dapatkan 2NF ada dua syarat. Oke, sekarang kita beralih kepada 3NF. 3NF. Oke, kalau 2NF ini dia menghapuskan kebergantungan apa? Kunci separa. Kunci separa. Kalau 3NF menghapuskan kebergantungan, Transitif. ya, pandai. Oke, jadi sekarang 3NF. Jadi apa kita kena buat dulu? Tulis lagi. Kita tulis lagi. Keputusan balik. Keputusan. Tulis balik ya. Kamu pun tulis juga. Oke, kita tulis balik ID acara BKP KE. Nah, sudah. Oke, ID pelajar sebagai KP KE. Oke, lepas itu kita ada pingat. Tutup. Oke, lepas itu kita tulis balik acara. Acara ID acara sebagai KP. Kita tulis lagi nama acara. Cikgu, maaf mencelah cikgu. Ya, baik. Kalau dalam jawapan budak tertinggal koma ke apa ni, dia ada kesalahan ke itu? Satu kesalahan. Cacat. Dia kehilangan marka tuh. Jadi hati-hati. Dalam ni koma titik itu penting. Ya. Okey cikgu. Baik. Baik. Oke. Pelajar. Kita ada ID pelajar sebagai KP, nama pelajar. Oke. Disinilah berlakunya perpecahan menghilangkan kebergantungan transitif. Oke, kebergantungan transitif ini maksudnya dia akan terbitkan satu jadwal yang bukan daripada kalangan kunci. Nah, mana yang bukan kalangan kunci? Ini kan ID kategori dan ID rumah. Nah, ini yang dipecahkan. Oke, jadi kita sudah pecahkan dari awal ya, dari awal kita sudah pecahkan. Kita ada kategori lagi dan kita ada rumah. Kita di akhir nanti kita punya 3NF ini ada 5 jadwal. Ini kalau dia bagi soalan bentuk begini data ini ya. Nah, kita akan buat begitu. Oke, lepas itu kita pecahkan lah. Oke. Kategori. Kategori kita ada ID kategori. Nampak tak? ID kategori. ID kategori adalah kita jadikan sebagai KP di dalam jadwal kategori dan dia ada kategori. Oke. Siap. Oke, lepas itu kita ada ID rumah. Kan kita jadikan jadwal rumah. Oke, ID rumah sebagai KP dan nama rumah. Oke. Jadi sudah lengkap ke kita punya jadwal ini? Maksudnya
kategori dan rumah ini terbit daripada jadwal pelajar di masa 2NF. Itu paham tak? Paham. Oke, jadi sini adakah kita punya jadwal ini masih lengkap sudah atau belum? Sudah lengkap kah atau belum? Jawabannya belum. Belum ya? Kenapa belum? Sebab syaratnya setiap jadwal itu perlu ada KP. Oke, ini KP. Semua ada KP. Dan setiap jadwal itu perlu ada KE untuk menghubungkan antara satu jadwal dengan jadwal yang lain. Oke. Memandangkan jadwal kategori ini dan rumah ini adalah terbit daripada jadwal pelajar, maka KE-nya berada di sini. KE kita ambil ID kategori sebagai KE dan cikgu tambah di sini ya. Bolehkah cikgu tambah di bawah nih? Tidak ada sudah ruang untuk ditulis ID rumah sebagai KE, baru udah lengkap kita punya 3NF. Oke, selesai sudah. Nah, mudah tak? Mudah ya. Jadi bagaimana kita melukis jadwal kebenarannya nih IRD? Kalau soalan 3NF nih, kita mesti pandai melukis IRD dia juga ya. Jadi kita lihat soalan dulu. Nyatakan atribut yang bergantung sepenuhnya kepada kesemua kunci. Nah, apa kamu jawab nih? Siapa yang bergantung ke semua kunci? Kedua-dua kunci. Lihat. Jawabannya Pingat. Betul tak? Pengajar. Ya, Pingat bergantung kepada kedua-dua kunci. Nah, jadi kita jawabannya sini Pingat. Oke, sekarang skema hubungan 3NF. Nah, inilah semua dari ini. Inilah jawabannya. Oke. Nah, ini 1NF, 2NF, 3NF. Oke. Nah, berapa markanya? 9. Wih, besar nih. Oke, ini settle ya. Paham ya? Sebelum kita pergi sekolah lain. Iya. Oke. Iya, paham. Oke, mari kita lihat nih. Sekarang nih. Sorry cikgu, Ya. kelas ini ada rekaman kan? Ada. Oke, terima kasih. Yes. Oke. Seterusnya. Nah. Oke. Kali ini cikgu tidak mau lagi buat langkah yang di atas nih ya, sebab kamu sudah paham kan tadi cikgu tanya kamu paham ya. Oke, cikgu tidak mau lagi bercerita tentang 1NF, 2NF, 3NF. Kali ini cikgu bagi sniper. HP snipernya. Oke, saya dapat soalan ini. Oke, kali ini cikgu tidak mau lagi menggunakan 1NF, 2NF. Kamu sudah paham. Bagaimana terus cikgu melangkah ke 3NF. Nah, oke, mari kita lihat. Lihat soalan nih, jadwal nih. Dia ini berada dalam keadaan berapa NF? Siapa boleh jawab? 1NF. 1NF. Salah. 0NF. Iya, 0NF. Kamu kena yakin 0NF. Kenapa? Nah, lihat sini. Nampak tak nih? Nampak tak? Jadwal belum atomi itu. Sebab dia bertindihan di situ. Dia ada sebenarnya wujud benda tuh, ada kekosongan di situ. Oke, jadi kita kena buat dulu. Isikan dulu. Isi balik. Nah, gini. Dia setiap laju dan baris mesti atomik. Ali bin Abu 5E1 5E1. Oke, settle. Ini E102 E102
Ini 4 4E3 4E3. Isi dulu. Ini li. Isi balik namanya itu li dan seterusnya lah. Oke, yang ini E104 E104. Ini Dania ini 5E2 Oke, jadi macam mana nih? Kita sudah jadikan dia otomik. Oke, syarat yang kedua dalam satu NF mesti cari kunci. Oke, kita cari kunci. Pelajar ID. Lihat pelajar ID. Berulang tak datanya? Berulang kan? E10 ini berulang. Jadi tidak cukup. Iya. Iya, tidak cukup ID pelajar. Jadi coba cikgu ambil kod buku. Oke. Nah, bila kita sudah cari kod buku, kita uji. Mana yang berulang datanya? Nomor berapa? 21. Try 21. Betul tak? Oke, lihat sebelahnya. E101. Nampak tak? Lihat datanya sini. Berulang tak? Ini 04. Lihat. Berulang tak? Tak. Tidak. Oke, apa lagi? Oke, kita ambil lagi B01 dan ini B kan? B01. Oke, lihat sebelahnya. Nah, dengan yang ini. Berulang tak? Tidak. Tak. Maksudnya di sini Tidak. kita sudah jumpa kunci kompositnya. Oke. Jadi apa nama jadwal nih ya? Nah, kita baca dari atas. Jadwal 3 berikut merupakan jadwal pinjaman. Nah, kan kita sudah jumpa. Jadi seterusnya kita sudah tahu ya. Kita sudah ada kuncinya. Sekarang kita terus ke 2NF. 2NF kita buat apa? Kategori kan? Kita buat kategori. Oke, mari kita. Pelajar, nama murid, tingkatan. Ini sebagai satu kategori. Dinamakan sebagai pelajar. Oke. Kod buku ID kod buku, nama buku, pengarang. Oke, ini satu kategori. Oke, kita ada buku. Oke. Sekarang ini ID kategori dan kategori. Ya, kita pecahkan dia menjadi kategori. Oke. Sekarang tinggal lagi ada pinjam dan hantar. Nah, bagaimana itu? Oke, kita tahu pinjam dan hantar ini bergantung penuh kepada kod buku dan bergantung penuh kepada ID pelajar ID. Sekarang kita sudah nampak kan? Dan ini adalah namanya pinjaman. Oke, di akhirnya kita ada berapa jadwal? 1, 2, 3, 4 jadwal. Oke, kita terus 3NF ya. 3NF. Nah, oke. Kamu pandai sudah kan? Buat 1NF, 2NF, 3NF. Sekarang terus 3NF. Nah, itulah. Kalau ada basic sudah, senang sudah. Oke, kita tulis apa dulu? Iya. Kita tulis apa dulu? Pelajar ID sebagai P. Betul tak? Kita tinggalkan ruang kosong. Lepas itu kita ada kod buku. Kod buku. Oke, KP. Oke, kita masukkan tarikh pinjam dan tarikh hantar. Oke, dan tutup kurungan. Oke, ini adalah jadwal apa nih? Jadwal siapa namanya? Jadwal pinjaman. Oke, lepas itu kita ambil ID pelajar ID pelajar.
Oke, kita ambil pelajar ID sebagai KP. Oke, lepas itu kita ada nama. Ingat ya, cikgu kata tadi, kalau kamu nampak begini nama pecah nih, ini nampak nama pelajar, kamu kena bila tulis dia punya skema hubungan, kamu kena jadikan sebagai variable. Variable ini maksudnya tidak ada ruang kosong. Oke, jadi pelajar. Oke, lepas itu kita ada thing. Oke, settle. Habis itu kita ambil buku. Nah, ingat tuh. Ingat ya, buku. Kalau di 2NF dia akan ambil termasuk kategori kan. Tapi ini cikgu terus tulis 3NF. Paham ya? Jadi cikgu terus pecahkan jadwal semua. Oke, sekarang kita akan tulis kode buku. Kode buku sebagai KP. Oke, lepas itu cikgu akan tulis lagi nama buku, lepas itu pengarang. Oke, ya, jadi kita tahu kan ID pelajar ID adalah KP dalam jadwal pelajar, jadi dia menjadi KE di sini. Oke, kode buku sebagai KE di jadwal pinjaman. Oke, di 2NF kita tahu ID kategori ini adalah fungsi transitif. Maka kita di 3NF kita terus pecahkan dia. Ya, kategori. Ada ID sebagai KP dan kita ada kategori sebagai KP. Jadi disebabkan kategori ini terbit daripada buku, maka kita akan jadikan dia sebagai KE di sini. Siapa? ID kategori sebagai KE. Oke. Tutup kurungan. Sudah boleh dapat. Nah. Oke, dapat sudah. 3NF. Paham tak? Makin laju kan? Paham. Iya. Makin laju. Jadi kita lihat soalan. Sudah tulis kah? Kamu sudah tulis? Iya. Sudah. Udah. Oke. Nah, dia minta apa? Skema kan, skema hubungan. Nah, kamu sudah dapat ini kan? Nah, ini jawabannya. Oke, markanya 8. Jadi kalau 8 begini, kamu tulislah daripada 1NF, 2NF, 3NF sampai begitu ya. Jangan tulis seperti mana yang cikgu tulis ini ya. Sebab kamu sudah tahu dari atas, kamu sudah ada ilmunya, jadi kamu buatlah sendiri sampailah menghasilkan yang ini. Oke, lepas itu di sini lukis jadwal. Lukis 2 jadwal yang ternormal berdasarkan jadwal ini. Nah, lukis jadwal. Oke, sebenarnya tiada melukis jadwal nih. Sebenarnya dia suruh kamu lukis IRD biasanya. Dalam soalan SPM begitu. Oke, mari kita lukis IRD. Oke, cikgu lukis di sini lah ya. Iya. Oke, jadi macam mana kamu lukis? Apa yang kamu kena buat dulu? IRD ini dia ada 2 bentuk ya. Ada 2 bentuk. Dan cikgu akan tunjukkan cara pemarkahannya sekali lah ya. Oke, kita buat bentuk yang pertama dulu. Oke, bentuk yang pertama kita akan buat pelajar. IRD ini kena rancang ya, kena rancang cara penulisannya. Coba kadang-kadang dia bertembung. Oke, pelajar. Oke, macam mana? Dia mesti menjadi satu ayat tau. Pelajar, ada apa pelajar? Ada apa pelajar? Meminjam. Belum lagi meminjam. Ada pelajar
ini entity-nya kan. Oke. Atribut jangan tulis begini ya. Nah, ini jelek. Ya. Dia mesti dalam keadaan begini. Ci- Nah, lukis Iya. lagi atributnya ya. Jadi tengok sini. Pelajar atributnya ada nama dan ting. Oke, ada 3 kan. Jadi pelajar ID. Nah, ini wajib kena garis sebab dia adalah KP. Betul tak? Jadi pusing macam ni. Nah, sambung. Tidak ada anak panah. Anak panah itu hanya berlaku kalau kamu lukis carta alir. Kalau IRD jangan ada anak panah ya. Oke, lepas tu ada apa lagi? Ada nama pelajar. Oke, buat macam ni. Lepas tu ada ting. Macam ni, sambung. Oke, settle sudah. Tapi ini wajib. Dia kunci. Oke, lepas tu pinjam. Macam mana yang pinjam? Sebab dia adalah kunci komposit menggabungkan dua antara peminjam. Nampak nih? ID pinjam dengan kod buku. Maka di sini kita tulis kod buku. Buku. Oke, buku. Oke. Kita hubungkan dengan siapa? Pinjam, pinjam. Pinjam. Macam ni. Nah, gitu. Nampak tak? Tengok ni. Sebagai KE, di mana ada KE, di situ berlakunya hubungan. Nampak Nah, maksudnya dalam kod buku ini ada siapa? Ada buku, Nama buku. kod buku. Oke. Bulatkan dia, ada begitu, ada garisan. Oke, nama buku. Huruf besar, jangan buat huruf kecil, nanti cacat. Ya, hilang marga tuh. Nama buku. Nama buku. Oke, pusing. Oke, kita ada pengarang. Oke, pusing. Ada apa lagi? Sudah kan? Oke. Ini tunggu dulu yang ID kategori. Kita selesaikan dulu ini. Dalam pinjaman, kenapa di sini cikgu ada pinjaman, di sini pinjam? Oke, untuk masa ini dia dijadikan sebagai hubungan, ya, bukan entity, ya. Jadi kita kena dasar. Contoh, kita buat ayat. Pelajar meminjam buku. Maksudnya dalam ayat kita itu akan ada perkataan imbuhan meminjam. Coba kita simpan di sini pinjaman. Jadi pelajar pinjaman buku. Tak cantik sudah ayatnya, ya. Subjek dan predikatnya itu. Coba kita terbalikkan. Buku dipinjam. Nampak tak kata dasarnya? Dipinjam oleh pelajar. Jadi sebab itulah di dalam kotak ini, diamond ini nama dasar, kata kerja dasar, pinjam. Oke. Apa sudah nih? Oke, lihat dulu pinjaman nih. Ada siapa di dalam? Ada tarik, pinjam, dan tarik hantar. Itu atribut dia kan. Oke, jadi kita letaklah tarik, pinjam. Oke, pusing. Oke, ada lagi tarik, hantar. Oke, pusing. Nah, oke. Sekarang lihat kategori ini, dia punya KE di sini kan. Maksudnya hubungannya dia tidak berhubung dengan pelajar, dia tidak berhubung dengan peminjam, dia hanya berhubung dengan buku. Jadi kita lukislah di sini kategori. Oke, entity. Oke, siapa dia punya atribut? Ada ID, kategori. Oke, ini sebagai KP. Tulis macam tu. Oke, lepas tu kita ada lagi kategori. Oke,
Oke, lanjutkan nih. Oke. Jadi hubungan D ini ada hubungan. Apa hubungannya? Nah, apa yang mau disimpan di sini? Nah, ini kata kerja juga, kata kerja dasar. Kata dasar kerja. Ayo, macam mana itu? Kata kerja apa? Apa ya? Buku dan kategori. Nah, apa di dalam sepatutnya kita mau masukkan? Siapa ada cadangan? Buku ada, coba ada. Buku ada kategori, kategori ada buku. Ada lagi tak yang kamu boleh tukarkan di dalam? Kategori mempunyai, buku mempunyai kategori, kategori dipunyai, punya. Begitu. Oke, jadi ada tak idea lain untuk dapatkan ini? Buku ada kategori, kategori ada buku. Setiap kategori ada buku. Oke, boleh letak. Oke, sekarang IRD kita lengkap sudahkah? Jawab dulu. Sudah lengkapkah belum? Belum. Ah, Belum sebab belum hubungannya. hubungannya baik. Hubungannya oke. Kalau hubungan yang begini, kamu kena hati-hati. Biasanya kalau hubungan ini susah butuh dapat marka ya. Susah dapat marka. Oke. Lihat sini. Kita lihat dulu hubungan pelajar dengan buku. Nampak sini. Pelajar ini tengok ID pelajar. Ini E001 1 pelajar. E102 2 pelajar. Nampak tak? Maksudnya ramai pelajar. Betul tak? Oke, maka di sini M. Oke, sekarang kita lihat buku. Kode buku, lihat sini. B001 yaitu mencari Nurmu. B01 mencari Nurmu. Oke, nampak ada satu buku sudah. B021 sejarah tingkatan 5. B21 sejarah, nampak tak? Maksudnya banyak juga buku. Jadi hubungannya MN. Oke. Iya kah? Nah, kita lihat lagi. Macam mana hubungannya? Tengok. Pelajar E10. Mana? Dia meminjam apa? Buku bernama Nurmu. Oke. Dia juga meminjam, masih juga pelajar yang sama, ME101. Siapa namanya nih? Si Ali. Meminjam juga. Siapa? Apa dia pinjam? Sejarah tingkatan 5. Nah, jadi kompomlah dia, maksudnya satu orang, banyak pelajar boleh meminjam lebih daripada satu buku. Banyak buku. Oke, paham di situ? Oke, sekarang kita lihat pula bagaimana buku ini dengan kategori. Oke, mari kita analisis buku. Oke, buku, banyak buku kan? Banyak buku ya. Kita tulis di sini, memang banyak M. Oke, kategori pula kita lihat. Oke, banyak buku. Mencari Nurmu. Dia ini kategori apa? Kategori novel. Oke. Lepas itu sejarah. Sejarah ilmiah. Nampak tak? Oke, lepas itu sains. Sains ini apa ini? Apa ini? Alam sains. Alam sains ya, dia itu apa? Kategorinya fashion. Oke. Nampak tak? Novel, fashion, ilmiah. Berapa? Banyak kan? Ya. Banyak kan? Jadi buku itu dengan kategori banyak juga kategorinya. Ya. Amati betul-betul. Coba amati. Sejarah ilmiah. Sejarah ilmiah. Oke. Cikgu kasih padam lain ya supaya jelas. Tengok. Pahami betul-betul ya. Kalau ada data begini memang susah dapat kekaldinalan.
Kalau tidak data kita boleh saja buat apa ya? Oke, mencari nurmu. Novel. Mana lagi mencari nurmu? Ini mencari nurmu. Novel. Oke, maksudnya satu buku itu ada satu kategori. Oke, sekarang lihat sejarah ilmiah. Sejarah ilmiah. Oke, lepas itu kita ada apa ini? Hijau, the daun hijau, novel. Oke, kita ada alam sains, fashion. Jadi di situ apa? Satu buku berapa kategori? Kena sudah. Memang banyak kategori kan, banyak kategori kan. Tetapi satu buku itu hanya satu kategori. Contoh, nampak nih. Sejarah tingkat 5. Nampak tak? Ilmiah saja kan? Tidak mungkin sejarah ilmiah ini ada 2 kategori buku. Paham tak logiknya sekarang? Memang dia banyak kategori. Tetapi setiap buku ini dia hanya satu kategori. Jadi apa di sini? Apa di sini? 1 NF. Ya. Tengok, banyak buku hanya satu kategori. Bukan banyak kategori. Tengok analisis balik ya. Dia satu. Tengok ini, tengok sekali lagi. Ini nama buku nama buku. Oke. Lihat nama buku. Kodenya siapa? B01. Oke, B01. Untuk mencari nurmu. Oke, kategorinya satu saja, itu novel. Paham ya? Dia berbeza dengan pelajar tadi. Pelajar, lihat sini. Dia dua pelajar ini ada 2 di sini kan? Oke, tapi buku yang dia pinjam ada 2. Nampak tak? Sejarah dan ini. Itulah banyak, dari banyak ke banyak. Tetapi yang di sini buku ini dia berbeza. Oke, dia berbeza. Lihat. Nah, saya ini lagi supaya kamu paham ya. Oke, kita uji satu data. Siapa? B01. Di sini B01. Nampak tak? Tajuk bukunya nurmu. Ini mencari nurmu. Lihat kategorinya. Novel. Nampak tak? Ada 2 buku, tetapi ada satu kategori. Paham tak? Maka di sini banyak buku ada satu kategori. Oke? Sekarang kita perhatikan F sudah lengkap. Sekarang bagaimana pemarkahannya? Oke, pemarkahannya ini perhatikan betul-betul ya, kenapa cikgu kata jangan ada yang lalai di sini. Kamu cacat saja kamu punya IRD, maka hilang marka. Oke, cara pemarkahannya entity 2/1. Lepas itu attribute ya. Attribute 2/1. Lepas itu kita ada kunci primer. Oke, kunci primer. Markanya 2/1 dan kekardinalan 2.1. Oke, kita lihat dulu entity. Entity-nya sepatutnya ada berapa? Sepatutnya di jadwal ini lihat balik. Kita ada 1, 2, 3, 4. Ada tak 4? Kita jumpa entity 1, 2, 3. Nampak tak 3? Jadi di sini kalau kamu menggunakan cara ini, komposit ini, kamu akan kehilangan memang 1 marka dari awal. Ya, bukan salah, betul. Tetapi entity-nya tidak cukup 4. Kamu akan dapat 1. Itu cikgu kata. Kejap lagi cikgu akan tunjukkan bagaimana dapat entity yang betul. Yang memang jangan guna komposit ini. Ada caranya ya. Kejap lagi. Oke, yang kedua, attribute. Oke, lihat attribute. Ada semua tak? Ada semua. Kalau ada yang tertinggal satu saja attribute yang tertinggal,
Kalau kamu tertinggal, kamu tak akan dapat 2, kamu akan dapat 1. Oke, ini 2. Sebab semuanya ada. Jadi hati-hati dengan atribut. Oke, jangan ada yang tertinggal ataupun salah eja. Nah, itu bahaya. Oke, itu kunci. Nah, ini ada garis tak kunci primernya nih? Katakanlah ini ada, tetapi di sini kamu tinggalkan garis itu, tak ada garis. Nah, ini cacat. Kamu tak akan dapat 2, kamu akan dapat 1 saja. Jadi pastikan kamu ada garis semuanya. Perhatikan, ya. Maka kamu akan dapat 2 di sini. Oke, kekardinalan ada 2 sini. Oke, lihat sini, lihat sini. Ini 1 marka. Lihat sini, ini 1 marka. Dapatlah kamu 2 marka. Jadi, kalau kamu punya kekardinalan ini salah daripada analisis kamu dari sini, maka kamu susah mau dapat 2 marka. Jadi, marka semuanya ini kalau dilihat semua marka, untuk yang ini kamu dapat 7 saja. Tak mungkin kamu akan dapat 8. Ya, sebab kamu sudah kurang entity di sini. Apa entitinya? Yang ini. Nah, ini komposit ya. Nah, ada cara lain. Macam mana dia menjadi dapat full mark. Oke, cikgu tunjukkan. Ya. Ini sudah salin ya? Udah. Oke, kalau sudah, cikgu tunjukkan cara yang kedua supaya kita dapat entity-nya lengkap ya. Oke, cikgu padam ya. Cikgu padam. Oke, bagaimana kita jadikan dia menjadi lengkap? Oke. Sekarang kita lihat sini. Kita ada siapa? Pinjaman. Terus tulis entity pinjaman. Oke, kita jadikan pinjaman ini sebagai satu entity. Oke, dalam pinjaman ada siapa? Ada, kamu tulislah dia punya atribut tarik, pinjam. Ada apa lagi? Ada siapa lagi? Tarik, hantar. Oke. Dia berhubung dengan siapa? Dia berhubung dengan pelajar, dia berhubung dengan buku. Nampak tak nih KE-nya nih? Oke, jadi dia ada hubungan dengan buku pelajar. Oke, dia ada hubungan dengan buku. Nampak nih? Lepas itu di sini hubungannya. Nah. Oke. Nah, kamu buat dulu begini. Lepas itu. Nah, oke. KE itu adalah menunjukkan hubungannya. Hubungan KE ini. Oke, lepas itu buku ini lahir. Buku ini ada kategori lahirkan. Jadi dari sini. Oke. Nah. Oke, nampak tak? Berbeza kan? Oke. Jadi ini pelajar, apa kata kerja yang sepatutnya di sini? Apa kata kerjanya? Pinjaman. Pelajar apa? Meminjam. Jangan bagi imbuhan. Pinjaman pelajar. Nah, apa di dalamnya? Nah, jadi kenapa cikgu kata begini? Oke, yang atribut itu kamu buatlah ya. Itu kamu sudah paham. Kenapa ini cikgu jadikan sebagai entity? Barulah lengkap. 1, 2, 3, 4. Ada 4 entity. Baru kamu dapat 2 per 1 tadi kamu dapat 2. Nampak tak? Nampak ya? Nah, itu cara lukis. Jadi jangan jadikan yang pertama tadi. Jangan. Jadi kamu buatlah. Bukannya sebenarnya kalau apapun kamu buat di sini, di dalam ini, yang penting kita kerja. Tidak pun mempengaruhi markah. Paham tak?
Cikgu sudah beritahu tadi kan pemarkahannya dia lihat pada entity. Jadi lagi selamat untuk budak yang tingkatan 5 atau akan datang, pastikan kamu lukis yang bentuk begini. Yang kamu sudah tahu kan dia punya jadwal ini ada 4, maka kamu pastikan kamu punya entity itu 4. Jangan macam tadi yang pertama tadi. Itu memang hilang satu markah sudah itu. Awal-awal. Ini cikgu bercakap nih cara pemarkahan SPM sebenar ya. Nah, boleh ya? Jadi ini kamu buat benalah ayat. Buku ada kategori pinjaman buku. Apa saja bukan tidak mempengaruhi markah. Yang penting hubungannya ini wujud seperti ini. Ya. Paham sudah? Paham sudah? Alhamdulillah. Oke. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kita masuk yang begini. Yang begini nih, ini lagi senang ya, berbanding yang jadwal tadi itu. Sebab ini tiada data. Dia hanya memberi satu atribut saja. Oke, ini populer juga ini. Ini soalan SPM tahun 2024. Nah. Oke, macam mana kamu buat? Macam mana kamu buat? Oke, lihat sini. Kita baca dulu soalan. Oke, Raja 8. Oke, Raja 8 menunjukkan kod pesakit. Nah, kad pesakit yang digunakan di sebuah klinik ya. Mempunyai 5 orang dokter. Nah, ini perhatikan nih, 5 orang dokter. Oke. Boleh tak kamu bayangkan kalau kita ada kad pesakit, maksudnya memang pesakit ini setiap bulan ada review kan? Review jumpa dokter. Apa yang ingin dibuat dulu? Pernah tak bawa nenek kah, bapak kah, mama kah? Kalau pergi jual bakar, dia jumpa dulu siapa? Dia jumpa siapa dulu? Dia pergi buat pembayaran dulu kan? Betul tak? Baru boleh jumpa dokter kan? Oke, baik. Ini kad pesakit nih siapa yang guna adalah klinik itu, ya. Jadi antara nomor pesakit dengan kad pengenalan, yang mana lagi utama sebagai kata kunci? Kad pengenalan. Lagi ada jawaban lain? Oke. Sebab kad pesakit ini, coba saya cikgu, saya ada kad pengenalan, tetapi bila mencari butiran-butiran file-file cikgu tentang diri cikgu nih, dia tak akan cari kad pengenalan, dia akan cari nomor pekerja. Nampak ya? Kalau di sekolah dia akan cari nomor pekerja, bukan kad pengenalan. Tetapi kalau saya pergi JPN, Jabatan Pendaftaran Negara, saya tak ada nomor pekerja, saya tidak bekerja dengan mereka, tetapi saya adalah rakyat Malaysia yang ada data melalui kad pengenalan. Betul tak? Nah, jadi sekarang ini kad pesakit, maksudnya kunci utama yang paling sesuai adalah nomor pesakit. Ya, nomor pesakit. Jadi kita buatlah. Apa yang kita buat? Kita buatlah apa? Apa yang kita kena buat sini? Berapa atributnya? Kita buatlah pesakit. Nama pesakit. Oke. Pesakit ya, kita buat sini. Pesakit. Terus kita buat 3NF ya. Terus 3NF. Pesakit. Oke. Pesakit ada apa? Nomor pesakit. Nomor pesakit. Sebagai pesakit sebagai Oke. Lepas itu ada apa? Ada nama. Nampak tak nama nih? Nama. Ada kad. Nomor KP. Kad pengenalan. Ada jantina.
Cikgu tulisin ya. Jantina. Oke, kita ada nomor telepon. Nomor telepon. Notel. Tidak semestinya kita ikut ya. Nah, kalau macam dalam bentuk barang begini, kita buat sendiri variabelnya. Oke, kita ada alamat. Alamat. Oke, baik. Sudah. Oke, sekarang apa lagi yang ada sini? Coba tengok. Antara di sini nih, apa yang perlu menjadi kata kunci? Dokter. Dokter? No. Nomor sakit. Nomor Nomor sakit. Nomor receipt. Nampak tak? Antara ini Nomor beda nih. receipt. Oke, lihat sini. Ini siapa ini? Tarik temu janji ini siapa? Ini masa, ada dokternya, ada diagnosisnya, ada rawatan, ada nih. Ini siapa ini? Kita namakan sebagai rawatan. Sakit. Ini Pak Sakit sudah ada. Oh, Nah, rawatan. rawatan. Oh, Betul tak? Rawatan. Oke, jadi kita jadikan. betul. Tetapi ingat nih, nama dokter nih kena diasingkan. Dia kena diasingkan ya. Nah, nanti ya tulis dulu. Kenapa cikgu asingkan? Sebab lihat di atas. Lihat di sini. 5 orang dokter mengikut kepakaran. Nampak tak? Kalau cikgu pergi hospital, sudah cikgu bayar, sudah dapat sedikit receipt. Jadi saya kena jumpa dokter mengikut kepakaran. Kalau cikgu punya penyakit itu tentang mata, maka cikgu akan pergi dokter pakar mata. Kalau cikgu pergi, cikgu sakit jantung, maka cikgu akan pergi dokter sakit jantung. Nampak tak? Ini soalan licik ya, Oke, jadi rawatan dulu. Kita simpan apa? Nomor receipt sebagai KP. Oke, lepas itu kita ada tarik temu janji. Oke, lepas itu kita ada masa, kita ada diagnosis. Oke, kita ada rawatan, kita ada bayaran. Oke, settle. Oke, lepas tuh kita ada dokter. Oke, dokter ada apa? Dokter tuh ada apa? Ada ID dokter. ID pekerja. ID kerja. Oke, ada ID pekerja sebagai KP. Tetapi ada ID pekerja, tetapi adakah di dalam sini ada ID pekerja? Tak ada. Betul kan? Tidak ada. Oke, apabila tak ada, kita sudah ada kuncinya, keywordnya di atas. 5 orang dokter. Mesti ada ID-nya, kan? Nah, oke, ada nih. Lepas itu kita akan ada nama dokter. Nama dokter. Oke, kita ada kepakaran. Settle. Siapkah sudah ini? 3NF. Sudah siap atau belum? Siapkah belum? Apa yang belum? Oke, yang belumnya KE. Nampak tak? KE pesakit dapat rawatan. Maka di sini kita simpan nomor pesakit sebagai KE. Share. Oke, pekerja. Oke. Jadi kita akan masukkan di sini siapa? Nomor receipt. Oke. Mesti satu kali pergerakan sebagai KP. Oke, ada tak tanya? Cikgu, kenapa saya turunkan nomor receipt-nya ke sini? Sepatutnya ini nomor pekerja ini masuklah di sini untuk perawatan. Sebenarnya cikgu mengelak daripada komposit tadi supaya jadwal cikgu tidak
macam kita tulis yang pertama tadi. Nah, kita mengelak. Kita mesti tulis jadwal yang bentuk seperti ini. Nah, ini. Paham tak? Hah? Nah, yang begini. Sebab di sini kita dapat marka ekstra 1. Ya? Nah, gitu. Jadi, kalau sudah begini, macam mana kamu tulis CRD-nya? Oke. Pesakit. Oke. Dia berhubung dengan siapa pesakit? Nama pesakit berhubung dengan, nampak nih, rawatan. Oke, rawatan. Jadi di sini kamu akan dapat hubungan baru, yaitu rawatan. Nampak? Sekarang dokter dia berhubung dengan siapa? Dengan nomor receipt. Rawatan kan? Jadi di sini kita tulis dokter. Oke, di sini ada hubungan. Nampak tak jadwal IRD kamu? Nah, betul tak? 1, 2, 3. Nah, entity lengkap 3. Nah, dapatlah kamu ekstra marka tadi. Coba kamu lihat sini. Kalau ini kita buat ya, ini lihat ya, apa terjadi dengan jadwal kamu. Kita tidak buat macam ini. ID pekerja ini masuk sini. Masuk di sini. Oke, ID pekerja. Apa jadi dengan kamu punya rawatan? Apa jadi? Hah? Ini jadi komposit ya. Jadi komposit rawatan di sini. Dia berbeza. Ini tak ada, hilang satu marka situ. Nampak tak? Dia bergabung macam yang tadi lah, pertama tadi. Ya. Oke. Boleh ya? Cikgu tidak komplitkanlah, tidak mau komplitkanlah sebab kamu sudah paham macam mana melukis daripada sini ya. Oke, kita ada satu soalan lagi. Lakar IRD 9 marka ya. Jadi kamu kena banyak melukis. Ini apa ini? Skema hubungan. Sudahlah tadi skema hubungan. Oke, ini. Ini soalan SPM yang sebenar juga nih ya. Oke, ini soalan perbandingannya. Senang saja, bukan susah. Oke, yang penting kamu sudah paham ya. Oke, lihat sini. Jadwal 6E dan jadwal 6B merupakan dua jadwal pernormalan yang terhasil semasa mereka bentuk pangkalan data bagi permohonan beasiswa. Oke, lihat sini. Kita buat perbandingan. Ini pelajar kan? Ini beasiswa dan ini pemohon. Oke, tengok betul-betul. Kamu sudah pandai kan cari 3NF? Apa yang tak settle sini? Nampak tak nih? Maksudnya jadwal ini, reka bentuk ini masih dalam keadaan 2NF. Betul kan? Sebab ini dia masih di dalam ini. Sepatutnya dia terbit sudah. Betul tak? Pemohon tengok. Betul. Tengok pemohon. ID pelajar kod beasiswa. ID pelajar kod beasiswa. Dia bergantung, maksudnya tarikh semakan dan tarikh status ini bergantung penuh kepada yang ini dan ini. Oke, sudah kan? Cuma yang ini saja dia masih dalam keadaan jadwal ini dalam keadaan 2NF. Nampak tak kan? Oke. Jadi kita lihat jadwal yang kedua. Bentuk. Oke. Nampak nih? Nampak nih? Jadi KE sudah. Dia sudah terbit. Maksudnya dia dalam keadaan 3NF sudah. Boleh nampak sudah? Kan? Boleh. Boleh nampak sudah. Jadi mana yang terbaik? Reka bentuk 2. Betul tak? Oke, masanya untuk menjawab soalan 7 marka nih. Oke, macam mana cara jawabnya? Oke, coba macam mana cara jawabnya? Yang pertama, mesti kamu guna dalam bentuk poinnya. Jadi kita tahu reka bentuk 2 adalah yang terbaik. Jadi kamu tulislah reka bentuk
2. Oke, adalah pilihan terbaik. Oke, ini kamu baru dapat 1 marka. Oke, sekarang kedua. Oke, apa kamu kena jawab? Kamu kena pastikan reka bentuk 2 ini kamu puji dia, ya. Oke, macam mana mau puji? Oke, yang kedua reka bentuk 2. Oke, reka bentuk 2. Dia di peringkat mana sekarang? 3NF. Berada pada kebergantungan fungsi penuh. Ini paling penting. Berbanding. Nah, kalau ini tak ada, soal jawaban kamu akan jadi cacat. Mesti bandingkan dengan reka bentuk 1. Berbanding reka bentuk 1. Oke, yang mempunyai apa? Fungsi kebergantungan, fungsi separah ataupun transitif Oke, nampak tak? Oke, kalau yang ini sudah memang bergantung penuh sudahlah. Oke, ini baru 1 plus 1. Nah, apa 1? 1 adalah jawaban yang ini. 1 itu reka bentuk 2 berada dalam kebergantungan fungsi sepenuh. Ini 1. Oke, berbanding. Ini yang di ini adalah dapat 1. Kalau kamu tidak buat perbandingan, maka kamu akan dapat 1 plus 0. 0. Ya, jadi kita tidak mau lah yang ini. Kita mau 1 plus 1. Jadi bandingkanlah. Kamu sebut juga reka bentuk 1 yang mempunyai kebergantungan transitif, separuh dan transitif. Nah, baru dapat 1 plus 1. Jadi berapa sudah marka kamu? 3 sudah kan? Oke, seterusnya. Apa lagi? Jangan cerita di sini tentang kunci asing lah, kunci primer lah. Tidak marka itu. Dia bergantung pada, kalau penomalan ini jawabannya kebergantungan penuh, bergantungan transitif, bergantung separah, itu saja jawabannya. Oke, yang kedua. Apa yang kedua? Terdapat reka bentuk 2. Apa yang kamu mau jawab? Nah, apa lagi? Kamu kan ada 3 tadi itu. Oke. Oke. Apa kamu cakap begini? Apa yang kamu cakap di sini? Apa yang kamu nampak? Apa yang kamu nampak nih? Nih. Apa itu? Terdapat kebergantungan transitif kan? Jadi tulis sini terdapat reka bentuk 1. Reka bentuk 1. Oke, terdapat kebergantungan transitif, ya, transitif. Oke, berbanding apa? Reka bentuk 2 apa? Tiada kebergantungan. Terbalikan saja soalan itu.
Tiada kebergantungan. Transitif. Nah, kan senang. Oke, lagi. Reka bentuk satu. Reka bentuk satu apa? Berada. Berada pada Kebergantungan transitif. No, sudah transitif, sudah transitif. Sudah transitif. Normal 2NF. Betul tak? 2NF kan? Berbanding. Oh, iya. Berbanding reka bentuk 2 telah berada ternormal pada ternormal lah. Normal 3NF. Nah, ini 1 plus 1, ini 1 plus 1. Oke, berapa sudah markanya? 2, 4, 6, 7. Oke, 7 marka, full mark. 7 marka. Nah, inilah jawabannya. Ya, ada yang angkat tangan, Najia. Ada soalan? Ada soalan gak kamu? Cikgu, apa ini? Cikgu boleh buat dalam bentuk jadwal? Tak boleh. Tak boleh, jangan buat dalam bentuk jadwal. Tak boleh. Kamu buat dalam poin begini. Ya? Oke? Macam mana? Ini malam. Tepatkah pukul 9? 3 menit lagi kita 9.30. Orang cerita 3NF nih berbulan-bulan. Cikgu cerita 1,5 jam aja. Paham tak? Paham. Paham ya? Ini siapa lagi nih? Dari Sarawak nih. Mana nih? Mana sudah dia nih? Kristal. Paham tak Kristal? Paham sudah, boleh jawab sudah SPM ya Kristal? Paham, Cikgu. Paham. Paham kan? Jadi apa lagi bentuk soalan penormalan banyak lagi ya. Kadang-kadang kamu kena, tapi asasnya inilah ya, asasnya ini. Jadi kalau budak tuition cikgu tuh yang setiap bulan tuh memang dia akan paham lah, sebab banyak soalan penormalan dalam radu tuh kami selesaikan satu per satu ya, habis sampai ke kulit radu tuh nanti. Jadi itu sajalah pertemuan kita pada malam ini. Terima kasih kerana hadir. Oke, untuk tingkatan 5 kamu berusaha ya, apa topik yang kamu tidak paham, cikgu boleh ajar dalam 1,5 jam saja, confirm boleh kamu paham ya. Apa sih topik ya, yang budak-budak cikgu Masri, terima kasih cikgu Masri ya, cikgu yang paling berdedikasi. Kamu ikut saya cikgu kamu ya, pakar IT itu. Oke, itu saja ya cikgu. Ya cikgu. Terima kasih banyak Cikgu Aminah. Sama-sama. Terima kasih atas ilmu yang dicurahkan. Terima kasih banyak. Alhamdulillah. Semoga Allah beri kesehatan. Amin. Untuk terus mengajar kami, insyaallah. Baik. Oke ya, itu saja. Assalamualaikum. Bye bye semua. Bye bye. Terima kasih Cikgu. Sama-sama. Terima kasih Cikgu. Bye bye.